Калі ж Ісус нарадзіўся ў Віфлееме юдэйскім у дні цара Ірада, прыйшлі ў Єрусалім магі з усходу і кажуць: «Дзе народжаны цар юдэйскі? Бо мы бачылі зорку яго на ўсходзе і прыйшлі пакланіцца яму». The people that walked in darkness have seen a great light. They that dwell in the land of the shadow of death, upon them has the light shined. В той стороне были на поле пастухи, что товарили начали остатку своего. И вот з'явився анёл Господний, и слава Господа освятила их. А до сходу 3 цари, ми несем Христу дари, дарився в юдівну, золото ладаний смірну. Поклоняемся тебе, цару. Усе йде своїм парадком. Тепер і Всевишнього уславить можна. Тримай дитя своє осторожно.